Rong serunai rong ni bagai belanya kok tu makaham. Daina Group of Institution Bangalore. 10 pass te 12 pass. Nursing paramedical pharmacy course of porimano. Seat limited no tong kotabuk phano norok ni bagai. Admission fee te hostel fee riwisimino porimanai. College fee o scholarship ni bagai facilities tongo. Admission details ni bagai norok kahamke gurundi kahamke sukrobu saimandi. Oro mobile number rijak tongo 9233706879. Haino haite mobile number sapinai 9233706879. O mobile number call khlai norok kahamke saimandi. $80,000 eba 80,000 rang talangi nokni nongkhorjak bina sakma mongoi khoroksa bokuk lai thangnai 13 me salo bina sakmani umorong khatabuk 26 year bokaijagoi nukung khamani 2009 bisio yagulo busa khorok tamungkha haikeno busai busarok bai nok nukung tongthoksa tokhena tonglaimani bina sakmani tabuk 26 year umor bokaijakmani 2009 bisi bai abono naikhangke bokaijak phuro bini umorong kha 10 year asuk cherayo kaijakmani tabuk busa khorok tamung phano bini sikli sokma jora umor tabuksi aboni bagide bwsa ganang phano sikli tongthokma tongya khohinai da tabuk kubun chala kaijakya siklaya phano chala hangke nangkha chala rok bai line rok riwoibo khanani nangkha wansongma lalia tabukni tong jorao bwsai bwsano yakarei bihik bwsano yakarei nok nukhungno yakarei kaijak bwri kaijak chala eba kaijak bwri kaijakya chala eba kaijak chala sikli bwri khalaimani lom kukha aborong jong koktuma thumnai rokbo loko bwskango phunong laijani mosong lailia dofa hoda chini society sitrao hinai pia tini jong phunongmani nangkha kharei thangnai bina sakmani bwsai waire wai koktuma thumnai rokno request khlaimani bagai haike bina sakma 80,000 eba 80,000 rang talangai kharei thangmani yagulobo bwsai bono rotogi kollok khlaika angke haikeno bina sakma bo video kollok khlaiei tese sago Richum korikhe bwsaino phunogoi tabuk khari talangnai chalano 1 lakh rang rikhangkesi ang phainai hinai samani koktoma bwsai bihingno rotogi call khlaimani se video call khlaiu Teisa Sakni Richum rok Khugwi phunongmani yagola se bwsai jole jagai waire wai koktoma thumnai rokma sanai nangka piaba 13 me salo khari thangman tini bai hati barsa laikha jong koktoma thumnai rokbo chinthani sokpaimani hati barsa laikha jong riya update jong riya hin tongmani no koktoma ni phasingte jong boino lokorokno phunogi han tongkanno piaba phungna nangka waire wai samani yagulo bina sakmano khari talangnai chalano 1 lakh rang rikha hangkesi bina sakmano kifilma phainai hingke totally blackmail hinai wansogino bwsai komla kiron tripura waire wai koktoma thumnai rokno request khlaijakha kisa phunojadi ani bihigno blackmail khaitalong thaka hinai bani sariyo je tabuk thamani kai obo mane serayongni bairi painani thango bor thumani masli bazaro o masli bazar serangni bairi pai nani ni thanga engka ano sago nung nogo turukdi sergwai gari baro khoso komgo engkai ang muitoi phainai nung mai sointondi engke bolbo ke kom kha bolbo ke lai tongsugdi nogo hinsa engkai do hini ang rang hoka bono engkai rang 9,000 plan thangabo engkai bo thaim paikha engkai ang bini mane adar karok te khene ke adar karok joto tongo engkai ang phunkhai mo isi phaya engkai je bisi khai donsiu engkai he ani bai ang rekwe thanga bono rekwe thaina ro thoi phaja nang masli bazar thangka masli ba thampara ro thoi phaja engkai malai ke bono bono pura thangai boro malai thai je jang mobile se olkai switch off ke parasiu acha engkai mobile switch off ke parakha engkai aro se nogo phai nai ba pen card kare bini engkai bini pen card kare engkai rang check kha rang check khene mase rang kare kya rang joto tilai parkha je rang rokoi ba suru tilangkha rang total milai 80,000 25,000 ni 5,000 sabajak engkai ara 80,000 tongo 80,000 rang cash tongmani joto tilen thamagya joto tilai parkha o rang 80,000 ani kokoi bo jaga pai ang rang roson mani ani baire tong PFP samani rang tong mani box salok la mani engkai ano rang doi para mani obo je tiseto mani rang joto tilai parkha emne hinga ke sisini osalan sini yang engkai bok koksaka engkai bok koksaka osala yang kai koksaka nai dineng
chala bono kol ro khaijak ano kol khaya hingkai buri no kol khaya kong masa ka hingkai nadi nung kol dakai de oro boto ekta buri bini basa buti tongo chala tongo bini poribar ta phiak di ini chago khai ro kaplo chala no chala hingga sikla doi chala hingkai buri ganang buri du jona tongo oh buri du jon tongo tabu tongo bini udungo bini udungo tong mane Bangalore no sibi phakya Bangalore bola jakbo Bangalore je monggia kami ni phong buri mane ono toy phai bok baksa tonglai company 11 বছর কাকা বুং কোম্পানি টংলাই মানি গাই 11 বছর অবর বক কাজাক মানি 11 বছর কাজাক বুং গে বক কোম্পানি ঠাই টং মানি অবর তো কয় বছর অবদাং সিংদলিয়া ডিটেল গাই অর যে সিবি খালি ফাই গম বুরিনো আঙ বুরিনো যে খেমলাই না নাঙ্গো হিনি ও আচ্ছা আচ্ছা তাবং নখিদং ন নখিদক বাই আগি রকনি সিবি এমনে কেতো কগ্রক সালাই মানি অবতে হেরক নিনি সন্দেহ রক তো বনো দরালে সন্দেহ মায়া সন্দেহ মাখাই তো আং বনো একে কক সালাই ফুং একে অংয়া ফুং Enggak agi rong isi bok juga tong na osala bai. Obat saya meyap bilang. Enggak tang nukhirong no lanani hini se